Suka tulung durus kami nang asap, suka bagi, suka makan, makan. Dari Bapak Ibu, tunas titiang ayah-ayah, icang panglukatan para pangubakti sané wénten ring Jaga Tengah. Dari Bapak Ibu, durus icang panglukatan ring Jaga Tengah. Dari Bapak Ibu, durus icang panglukatan para pangubakti sané wénten ring Jaga Tengah. Aldi ida samian, asapunika wau sampun katurang tari Rejang Puspa Wuradaya saking Kota Madya Denpasar. Inggih suksma ibu-ibu PKK sané sampun maputnya ngaturang tari Wali Rejang Puspa Wuradaya. Selanturnyane ida dane jagi kalanturang antuk tari Rejang. Tari Rejang Taksu Buana sane kabaktayang olih ibu-ibu PKK saking Banjar Adat Samuan Kani.